Avel a kimuto thei a, chan phat sot tah jo a kimuto thei a um jeh in, na chunga kipa thu seiyin, Pathen in, kakipah e. Pathen in phattheina boh in tin tunia. Amen. Tunia hi sei ding ka ngah mama jeng in ahinla, ipi a pat a ipi chai ding ham kahe pon. Tulai gamsung thu boi cheh chu le, leiset hi vet a le boi ding mong mong khat jong hin, nunung hi tan. Hiche boina hi eiho gam keu hi pon, mun chom chom a boi ahin. Tahsa langa boi lai in lhagao lama jong nasatah in na, setna agam tan leiset hi. Ipi hile tunia hi kihoulim thei dinga um hi, kei jong kakipah mama jeng in. Tunia hi kihoulim dinga kahin deisah chu hile, spiritual lhagao lam dinmun hi inam sung hi vetna mei ajing in. Midang, jat dang ho chu hinantin eiho jong, eiho nam sung jong hi vetna le sei ding tamtah um in, hichu lhagao lama hin ilhasam mama uve ti hi kamu in. Eiho nam sung sung tilou in jong mun dang dang a jong hitobang hi boina hi ana soh jing khat jong chu ahin. Akhang khang a jong ana um sa khat, ipi ham iti a le, lhagao, tuni kihoulimna ding hi Lhagao Theng aum a le Lhagao Theng lou um in. Lhagao dih um le dihlou um in. Avom um le akang um in, sun um le jan um in. Hi opposition na jat chom chom um ahi jeh chun, hiche chungchang hi chomkhat ga kihoulim hen tia, kei jong nang toh ding a hung kahi in. Kakipah e, kei jong. Nomtah in kihoulim hitin, na, nomtah in kihoulim hitin. Isei thei chan isei ding kanom in. Hiche hi isei chet lou a le hin, tulai hi spiritual darkness, lhagao lam mei thim, mu thim ti tham. Amang na thei thei tam tam jin chi ga sei leng kanom in. Lhagao atam mama jing tai, ti hi Bible jong asei. Lhagao hibanga tam mama jing chu, ipi ti hetdoh thei a um dem, lhagao theng le theng lou, na dihlou ti ho chu. Ahi chu Bible chu, John thot khatna bung 4 chang 1 chu sim a le, ngaite ho, nangho lhagao tapou tahsan hih un. Lhagao chu, lhagao dihlou, ahilou le themgao dih dihlou, themgao atam tai tin. Lhagao dih dihlou chu nangho nahetdoh them ding, nahet them ding uvin, kholtoh uvin lang patep jiuvin ati jeh chun. Tulai lhagao ichan dan u, le lhagao theng natoh ti tham, lhagao boh natoh ti tham hi mun jousen aum tai. Hiche ho hi kei jong kahet nom in chong le nang nahet kham kham, kei jong het kham kham chu sei khom ti tia chu hung kahi. Itobang ho chu lhagao theng hithei a, itobang ho chu lhagao boh hithei am ti chomkhat ga kihoulim den kanom in. Ti nangaidan seipeh le chun kanom. Kipa um lheh jing e. Lhagao theng thu hi isei teng ule, langkhat a thanop jong um in na. Chule, thugim nei tah ahin. Bible in asei a hi ivet a hile, Deuteronomy bung 18 na khun le, Egypt a pat a hung pot uva, Israel ahung lut uva chu chang 19 vel a khun ihin simsuh a hile, nanghon Canaan mite chondan chu nabol lou diu ahi ti. Chule doi houdan, doi thusei ahilou le, tulai a phunsan ahilou le, mithi lhagao toh kihouna, mithi lhagao toh kikhutjopna, kiguijopna, ahilou le, athi toh kihou theina, ahilou le, hiti lampang thudol jouse hi Pathen thet ahin, nabol lou diu ahi atin na. Chulai lah, chuho chu ivet na le sap a spiritualism nasatah in asei. Lhagao thu umdol. Lhagao iti teng le hiche a isei ho hi lhagao theng lou tina ahin na. Chuho thu umdol hi najop lou hel diu ahi ati. Chule Revelation bung 16 a khu ivet na le, lhagao boh hon nasatah in ahin toh ding. Atoh u chu milham ho kiu hilou, aleng le lal ho tin vannoi a na. Leng le lal ho chu koi tam tile thunei vaihom ho tina ahi. Athunei avaihom ahilou le, mite mu a gin le ja um. Miten avetsang tahtah ho na. Chan gei a hi ahin kaimang ding atin Revelation bung 16 a khu chang 12 a vel a khu isimsuh ahile. Chuvai Bible a ivet na le hin Deuteronomy a pat a Revelation ahilou le, Pathen a mithengte chu Israel nam khat a atundoh a pat a chu leiset a ni nunung houbung kum chan geiya chu lhagao bu natoh hi um ding ahi, tina ahi na. Hichea kon in kiveng doh uvin ati chu. Chea chu Lhagao Theng um banga chu lhagao bu hi um jing jing ahi. Eihon Lhagao Theng ichan le ichan lou chu. Lhagao bu natoh dan jong chu ihet them phat le, o, Pathen a kona Lhagao Theng chang mong kahi, ti chu kihet doh thei uve. Ahile, lhagao bu iti hi, itobang ho chu ham lhagao bu natoh chu. Tulai a het thei ding ahi. Kipa um val jing in athudoh chu. Hiche hi tulai iboina pen u ahin. Mi jousen lhagao tapou chu tui isa uvin. Ei khoi kha thei jep u. Ei hin ipi ti sei, salah lah thei khat na. Ei hin tong kha thei lungthim u hin kipah sah ahilou le thil kidang tah khat. Ihet kha lou, imihem hina a hung pot hilou a. Thil chom beh a kona feeling, geldan, umdan, nopna, ahilou le lhagao natohna khat chu ichan teng le Pathen a kon mong ahi ti jiuvin na. Chijeh a chu tuni khoa hi adih pa le adih lou pa chu ihet khen u ngai. Adih lou pa chu ihet them teng le adih, o, kei hi adih chang mong kahi ti chu na. Ihet them nau hung dih ding. Chea chu tua hi eihon iboina pen u chu lhagao tapou chu tua nan sim lhah banga chu na. Lhagao tapou chu adih a isan lai tah u hi a. Kichat um lheh jing. Lhagao Theng natoh hi gasei masa leu. Lhagao Theng chu itobang a hung ham tile, Lhagao Theng chu taona a kona hung pot ahi. Taona neilou a Lhagao Theng kimoh chan thei lou. Chule, Solchahte bung 2 a khu Lhagao Theng vana kona hung kisunglha na Lhagao Theng chu. Chu khu achan teng le mi tampin pengthahna anei. Kikhelna anei hin sappao a chu conversion kitin na. Kahina ngai ngai. Kachonset jong le lha dih lou, kami lui pa jong kikhel dih lou, kaneh kadon jong kikhel dih lou, kachondan, kathusei lasah dan jong kikhel dih lou, chu Lhagao Theng chang kahi poi. Setna le gitlouna a det jo kahi na. Chea hi mite hon het bei tah khat chu, Lhagao Theng ichan teng le vang chu, mi lui a kona mi thah kikhel diu ti chu kaga sei na. Oh, kipa um e. Ahile Lhagao thuphon, Lhagao Theng natoh ti hi aha kijah mama jing. Mi boldam ahilou le, Lhagao Theng thuphon um kiti ho hi, ipi ham, tulai a, ipi ham, thil kidang natoh kiti ho jouse Lhagao Theng natoh ahi ding o, ahile, Jesu Christa in kamin a thil kidang nabol ding ti a chu, thil kidang bol jouse Lhagao Theng natoh ahi. Chulai tah chun na. Jesu Christa in kamin a hung taphot chu, napom diu ahi ti lou pi chu. Kamin a mi tampi hung ding ahi ti chu. Matthew bung 7 a, chang 21, 22 vel a ven ahile. Pakai nang min a kati chu na. Nang min a, kei min a hung jouse chu, ken kahe phai ati dih lou pi chu, ken kahe pha lou tampi na um ve ti chu. Chea chu tijat um Jesu Christa min taphot a hung jouse jong chu kiven ngai ta chu. Ati chu Krishna min a, Shiva min a hung hile koi kilhep lha ding ham na. Atah tah pa chu, ahilou le, alhem pa chu atah tah tabang a hung ngai. Chule, nan sei masat chu. Lhagao Theng, ipi ta na question masa chu. Thil kidang kibol jouse ho na. Ahile, chulai mun a chu thil kidang taphot chu, eihon itahsan nom tauvin na. Ijoi sei masat banga chu. Thil hi mang kidang inei jong le Pathen a kon ahi ti nom jing uvin na. Ahilou le, imang jat chom beh ham, ahilou le, thil kidang vana meikai dan, hung jat chom beh ham, ahilou le, nilhah a jana light vah dan ham, ipi ham khat chu kidang tah imu le Pathen a kon a mi mo ti jing nom uvin na. Pathen a kon a mo hi jing lou. Ajeh chu Bible in sei hi chonsetna jeh a hi, Satan natohna hana ahi. Satan in na kidang tampi atoh ding Bible a kisun sa. Chea chu tuni khoa hi Pathen, ijoi sei masat banga Pathen houpina dihtah chang ho chun hinkho kikhelna nei. Eihon thil kidang tapou chu Pathen a kon ahi ti thei lou. Lhagao Theng channa, hinkho kikhelna, pengthahna dihtah inei uva le chun hinge Pathen a kon a ti thei hinte na. Chujeh a hi ipatep u ngai. Ahile, kahin doh nom kit khat chu, kipa um ma jing e, nan dom ko chu, tong, phatchompi mama jing e. Lai aban kahin doh nom kit chu, ipi ham tile. Eiho hi, Pathen houhing, Pathen hing hou te hiuvin. Mi doi, milim hou ho toh, ho tabang ihi pouvin. Eiho chu Pathen in eipanpi teitei diu ahi. Gal le tol a jong, jol a la vem, lhasapna Pathen in eipeh lou hel diu ahi tai. Kimo ngap jeng hi, dih thei jeng am ahilou le ipi ngaidan nanei em chu ngai. Pathen in Israel te chu, Canaan alut masat uva chu, alut kon ti tau ti. Chuva chu, gamveli 12 sol uva chu 10 ho chun lah lou ding atiuvin. Pathen lunghanna um phat chun mo chun. Pathen chate hiuvin, iga che uva le ijo diu ahi atiuvin. Achiu le, Tampi ahung thi uvin, Canaan gam mi ho chun, tulai pao sei ding chu, voh nou del a ana le del u. Tampi thi lo ta. Pathen in ken kasol lou ahi, bol ana chi hon ti. Cha chu Pathen mina chi u ahi. Pathen mina chi u hin, Pathen chate ihiuvin, Pathen eiumpi nante tiu ahi. Ahin Pathen thupeh umlou hila amaho chi u chu Pathen lunglhaina hi dih lou. Gal jona lhung dih lou. Gal lelna tampi hung thi lou. Chule Saul khang a chu ivet na le, Pathen chate ihiuve atiuvin na. Pathen chate itiuvin, Philistine te amohsah jiuvin, achaina in Pathen thingkhong jong chu ana lahpeh nalai uvin na. Chea chu Pathen chate ihi mana chu Pathen thu ipalkeh a, idei dan a Pathen min a, Pathen min ipatna naitoh vang lolhing jing ahipoi. Tuni kho a hi Pathen cha ihiuva le Pathen lungdei ipi ham, athupeh imin diu, athusei ho ijui diu, athutan dan, adan thu ho, chule ama o ho chu ipi ham na ijui u ngai. Chea chu Pathen lunglhai la helou va, ama min kipuh lele uva, ama min a thil tampi igot uva, itoh uva, ikisem ho in lolhinna hi dih lou ding. Chule achaina chungchang kasei nom khat chu, Ammon mite, Moab mite, Edom mite aum uvin na, Israel te toh chen khompi u. Ahile, Israel te chonset phat le Moab mite, Ammon mite ho sanga Israel te chu ngai Pathen lunghang jo ji chu. Ajeh Pathen mite chu alungdei lou a chon teng le Pathen lunghang jo chu. Moab mite chu chonse sa hi vana Pathen, Moab mite chunga lunghang sa Israel te chunga lunghang jo chu. Tuni kho in nam mite ho Pathen cha ihi mong uva le Pathen lungdei ipi ham ihol diu. Khuti lou le midang sanga Pathen eiho chunga hi gotna lhunsah jo thei nalai ti kasei. Oh, kipa um e, hichan tabanga kicheh set in nahin seilha thei in. Abana kahin, kalunggel ipi ham tulai a, eisuboi thei khat mama khat chu ipi ham tile, nam sunga jong hin, itah lou mun chom chom a jong hi vena hin, thil kidang bol, mi sudam atam mama jing tan. Hiche ho jong hi, ahiva kahin simlha tabang chun, hin lhagao natoh, lhagao tapou tahsan hin atin. Hiche ho jong chu Jesu Christa kamin a thil kidang nabol ding ti maimai khu pansatna chu khu. Adih e ti jeng a, hiche ho chu tahsan ding thei ding ham ahilou le, among chu la Jesu min a pan, man, na, Pakai Jesu min tia apat kit tho uva na. Ahile Jesu min a pat jing kiti popo phot chu, jui ding ahi, jop ding ahi, ti jeng chu ahi thei dem, ti ho. Jesu Christa min a hung lou le min dang a hung thei lou. Kisei bang a chu na. Alhem chu atah bang bang a hung ngai. Chuche chun Matthew bung 24 vena le ni nunung a hi lhagao gilou, ahilou le lhagao natoh tampi hung um ding. Lhagao lah a chu atheng le theng lou um ding na. Nasatah a lhagao theng chu atheng jou chu lhomte ahi. Atheng lou alhem chu muntin a lut ding ahi ti aseisa. Chea chu lhagao theng lou natoh chu ipi ham ti hi eihon ilungsung uva ikikoi khat u hi teitei ngai. Chea chu lhagao tapou itahsan nau chu eiho dinga tijat um, kuku a ilen lut diu na. Chea chu Matthew bung 24 a khu ivet na le, themgao lhem tampi sei chu. Jesu Christa lhem ati kit lai chu Matthew bung 24 chang 4, 8 ti ho na 10. Ahile Matthew bung 24 a khu, themgao lhem tampi sei in na. Chule themgao lhem ti hilou a, Jesu Christa lhem jong ti nalai. Alhem tam ding dan chu. Themgao lhem ho chu vannoi lusuh ahi ding dan chu. Mipi ho ahilou le Jesu Christa min a, Jesu Christa ngah a kigel ho Christian te ti tate. Tampi alhep lha ding. Amaho chu apui mang ding. Chulai lah a chu lhomcha khat bou mithengte lhep lha umlou ding. Mithengte chu koi ham tile Matthew bung 24 a chu, ivet na 21, 22 na mun a. Amaho jong chu kiling liu a um diu tin lai. Hichan geiya thahatna chun, lhagao natohna thahatna chun, vannoi alun khum ding ti di dan chu na. Alun khum ding. Chua chu nang le kei chu Pathen thu a ikibulphu a, ikiphudet hia le chu, itin ama jong eilhoh mang ding ti nai. Chuche ahi tuni kho a Pathen thu a hi lhagao theng le lhagao theng lou. Lhagao theng chu ipi ho ham, lhagao theng lou ipi ho ham ti het u ngai. Lhagao tapou itahsan uva le chun, ahung tapou chun, ikilhoh mangsa diu ahi na. Lhagao theng natoh chu ipi ham ti chu Bible in, hitin lhagao theng natoh ding kiti chu tulai a nam khat bih khat ti hi Pathen in focus apeh ahipoi na. Lhagao theng natoh ti chu, Khasi ho ahilou le ipi ham, Assamese ho, seh seh a bou chu Pathen lhagao theng natoh toh jeng ding pa ahipoi. Ahipoi na. Themgao kiti jong chu, Hiche tulai themgao kiti jong chu nam khat sung seh a bou focus bol in themgao Pathen in akoi ahipoi na. Themgao kiti chu ama Pathen in atun chu ipi atun ham ti chu ajeh ni a ama phatchomna ding jong hintin, eiho phatchomna ding jong hintin. Aman a focus chu mi jouse hi Pathen in eingailut u ahi jeh chun. Khat na khat jong mangthah ding eidei lou ahi jeh chun. Ama plan, mission thupi pen chu ipi ham ti ahile, eiho jouse hi huhdoh a, kipah le happy and harmony a, ipi ham kipah tah a, jalen tah a, vangam lhut hi Pathen tuppi pen chu ahi na. Ahile tulai a hi vetna hile hin, Pathen Lhagao Theng natoh chu nam khat galjona dinga na. Pathen in themgao atum le atun tobang dan a um na. Themgao ti tah lou, Lhagao Theng natoh chu ipi ham ti hi lai Bible in, John bung 16 chang 8 chun. Ama chu ati, Lhagao Theng natoh kiti lai topic ahi. Ama chu chonset thudol, ama chu tile Lhagao Theng chun ati nai a. Chonset thudol, chonphat thudol, chule thutan thudol a, vannoi mite themmo chan thudol ahet photsah ding ahi, ati chu. Hiche chu ahet photsah ding chu Lhagao Theng natohna thupi pen ta chu. Aban chu sim susu a le chun, chang 16 langa chu, chang 13 langa na. Lhagao dihtah chu ahung teng vang le ama chun thutah lam jouse ahin puihoi ding ahi. Lhagao dihtah chu, ati teng le, adihlou jong um e. Adih vale na. Kipa chu ahi na. Ahi a, chuchu, Lhagao Theng natoh chu ihe tauvin. Tulai Lhagao boh natoh hi ti a le chun, ipi ham. Lhagao Theng tun lha le pung 7 le, thu ahin phon ding ahi kiti ho. Pathen Lhagao Theng thu sei phat adih dih. Phat ani chu me di o, ale iti hi de. Ya. Chu kipa um in sei na, ahoi lheh jing in. Lhagao natoh kiti hi Christian te, Pathen chate, ahilou Pathen mina kivin, minvo ho chunga hi. Nasatah a hung lang ding kiti hi Bible in asei. Baal ahilou le, Ammon mite, Moab mite, ahilou le, isopiu Hindu ho, Pangal ho, ahilou le, Buddhism kiti ho ahilou le, thing le sung ho ho chunga na. Lhagao natoh khu atina ahipon ahi. Hinge chu adihlou hi ihetsah u ahi. Chua Christian te lah a Lhagao hung tapopo hi adih a, hijing Christian lou ho chunga chu adihlou. Bible in adihlou ti khom ho atina ahi. Tia ipom jing hi. Ichat lou ahi. Ajeh chu Christian sunga adihlou tampi um ahi na. Chua chu Christian te sunga Lhagao dih le Lhagao dihlou chu ichan diu mong ahile, ale chun tuni kho a hi Bible in tua ahin sim banga chu na. Hiche thudih thudol a ihung puilut diu. Thudih, chonset thudol, chonphat thudol, Pathen loupina thudol chu ahin hetphotsah ding. Chuti lou a chu Pathen loupina kiphonna lou a chu, Lhagao Theng natohna umlou ahi. Pathen loupina kiphonna dihtah chu mihem hinkho ahin. Mihem hinkho chu Pathen a dinga kikhelna pa na, penthahna pa, sappao a conversion iti pau chu ahi. Alui a pat a athah a kikhelna pa chu, chuchu Pathen loupina ahi. Chuchu Lhagao Theng natohna lenpen ahi, ti kasei nom ahi. Kipa um e. Ale, tua hi kaga doh nom kit chu. Thil kidang kibol jouse hi na. Pathen natohna, Pathen thilbol a san jeng diu ham. Tulai tabang thil kidang bol tam mama jeng tan na. Hiche hi asei dinga mi damsahna jong jat khat ahin. Thilha nodoh. Na. Thilha vop nodoh lou le, ipi ham asunga thilha chenga ta kisai dot dot jeng kasei le chomkhat dampai kiti ho hi. Hiche chungchang jong hi, kamin a thilha nanodoh diu ahi. Ati jeh a chu chu ho chu tahsan jeng thei ham. Ti ho jong hi. Christian te lah a jong chu hi atam mama jing tan le chu hi ipi ti ngaidan nanei a, hi sei thei nanei a. Ka kipah lheh jing e. Lamkai pu chu nahin doh chu. Ajeh chu eiho lah a kiu hilou a, Mizo te lah a jong na, isopi Mizo te lah a nasatah in Lhagao natohna aum in. Mi suhdamna kiu hilou a, gao thusei dohna jong. Chule, chilanga Kolgam langa, Chin Hills langa jong nasatah in ana um in na. Tuhin kiphul henlang le tampi aum nalai dingin tahsan um. Hiche hi gam, vannoi gam tina umna bana eiho gam sung jong, hiche ho hi thu le la hi. In het uva in jao u ahitai. Ahin Bible ivet teng uva le hin Jesu Christa mina na kitong tampi ho hi adihlou chilai la um ding ahi ti chu Matthew bung 7 na asei in na. Ka gaodoh uvin mi kasudam uve ti. Chite ni tulai mi lungsung tongkha pen ahi. Gaodoh uva chule mi sudamna. Ahin Jesu Christan keiman nangho kahepha poi ti chu. Ahile hoiya kona thaneina kilou hitam na. Hiche kinkhahna chu Jesu Christa hung ni second coming a kinkhahna sanga tuni kho a ikinkhah hi. i kilhen jo diu dei um in na. Chuche chun i dei tah u, i ngai tah u khat chu aphalou ahi a, chonse ahi a, ahilou le setna Satan manchah ahi lai i kikhenpi u ngai. Nungah melhoi tah i kikhenpi uva, anat vanga i kikhenpi u chu damna ahi na. Ti tabang i sei jiu, chuti tabang a chu i kikhenpi u ngai na hi. Chule Jesu Christa jong Mark bung 3 a khu i vet na hile, chang 20 a pat a sim sot. Mi asuhdam a, thilha vop pa suhdam a chu Pharisee hon Beelzebub thaneina kona, Satan thaneina kona asuhdam ahi ati chu Jesu Christa in. Ama le ama iti kidou ding ham, ama le ama insunga kidou chu lhutei ding ahi, tin adonbut in na. Chulai a i ladoh nom chu ipi ham tile, Beelzebub natohna hi um jing jing ahi. Chule Beelzebub in jong atah bang banga alhem hi tampi ahin suhdoh ahi. Hichea hi mi tampi tah abui lona um thei e ti na. Hichea chu Pharisee ho jong chun hichu asei lona chu ipi ham ti, amaho khang a chu Beelzebub natohna nasatah um ahi. Hichea chu Jesu Christa natoh chan gei chu amahon Beelzebub natoh angoh khah u. Chule Solchahte Natohna bung 8 na khu i vet na le, Philip kitipa hi mi khat ana um in, Simon kitipa kati na. Ama chun na kidang tampi tong in na. Bung 8 na khu i vet suh a le, ahile mite ho chun ipi sei uvem tile, Pathen natohna kidang na lom lom e ati uve. Ahile ama chun kei Pathen mi kahin, mi nasa khat kahin. Ama kigel nem lou, na natoh chu kidang mama jing. Ahivanga achaina chu hung pengthah ta chu. Bible a kona i kihil nom u chu ipi ham tile, hiche Simon banga chu mi tampin ajui ho chu na. Tuni khoa hi tampi um jing nalai chu. Ahivanga achaina chu Pathen a kon ana hilou chu. Pathen min, Pathen aloupi e ti, Pathen avahchoi nau mipa chu Pathen a kona thahatna ana kilah hilou dan chu. Pathen lou ti phat in Satan tina ahi ana. Satan a kona thahatna ana chang kha mi chu mite hon, o, Pathen loupi e ti uva, ahivang Pathen min aphah phah vang uva chu Satan thahatna noiya ana oh kha ahiu chu. Chuti banga hi ni nunung a hi mi jouse, Revelation bung 13 a khu i vet na hile, vannoi mi jouse hi alen aneo ahao avai ati. Chule suh hen lang kol hijongle, hiche sahem chu anoiya bohkhup diu ati. Sahem noiya bohkhupna dinga chu, hitia kithununna sum le pai kipehna meimei hipoi. Mite ho hin, o, akidang sam e tia sahem noiya chu hung bohkhup diu. Bung 13 chang 8 vel a khu i vet na le, koi ham sahem toh kitekah jou dinga, sahem akidang na lom lom e ati na. Hichea chu mi tampi tah te hin hiche Bible thu toh kitoh hita louva, thil kidang amu pau chu ajui teng ule chun che khel diu. Hichea chu Bible thu a kiphutdet lou chu, athil kidang joh amuna lam uva, Bible sanga chu thil kidang joh aholna lam vang jeh uva chu, amaho chu puimanga um ding ahi. Hijeh hin tuni hin, eiho Kuki nam sung hihen lang, eiho Christian sung hihen lang, hoilai gamkai hijongle, thil kidang kiti ho um cheh cheh ding. Satan chu Corinth thot khatna bung 11 vel a khu i vet na le, thot ni ham thot khat ham a, Satan ama tah chu vantil vah lentah banga hung kilang ding. Athacha ho jong Pathen mi dan a ahin sol ding ahi tina lai ahi. Tuni khoa hi Satan natohna chu nang le kei i kilhep tu bang hilou chu na, atahtah banga hung hi chu. Ken kalim hi Amitabh Bachchan tabanga ichan kisim jongle nei hetdoh thotho di chu. Satan vang chu ahin bol a le chun Amitabh sanga Amitabh jong hi mai thei na, ti tabang khat ahi. Pathen thacha ho banga ahin sol ding chu itin i matdoh ding ham? Amaho thusei chu i jui a le iti i kinungle jou diu tam? I hetdohna diu chu hiche Bible bou ahi na. Amen, amen. Bible a kona i alhem le tah i hetdoh ding. Amen. Tunin Bible ipi sei ham ti joh chu i nung vet kit u, ngai kit thotho e. Ama behseh jing e. Ahin tuhin themgao lhem atam mama jing tan. Hichun hiche themgao lhem, ama chun themgao kahi ti akiti lou mai thei e. Hijongle athilbol ana toh a chu themgao natoh jong dan a um kilang tamtah um tan. Ahin amaho chun tulai amin jong pha ngai pon. Lai eiho nam sung chitah lou mun chom chom a jong achaina phat le milim houdoh, milim hou ho tahsan toh hung kaimatna. Thilha ho a kona thu message na, thu hung kithot ti ho jong hi aum jin. Ahi na. Ahile, tulai mi tamtah thudoh chu ahile, Pathen jong chun, Satan jong chu Pathen sem in. Pathen in amanchah mo ahipoi. Pathen in amanchah mo ahipoi. Hiti chun akila ji na. Hiti kila ji. Ahile, hichu Pathen in asem chu ahi nai, Pathen khut noiya um nai jongle, Pathen in Satan chu amanchah thei nalai ham, ahile iti ham? Satan hi Jesu Christa in atona pat a jou mipa, jou seipa, father of lies. Chule, abul til a pat a tolthat pa ti. Ti John thot khatna bung 3 chang 8 lang pa si na kimu sa. Ama a kon a chu thil pha khat cha kon thei lou ati. Chule Bible mun khat a khu, Pathen mite chu chonse thei poi ti chu. Pathen in amanchah mite chu chonse thei lou chu. Ajeh chu Lhagao Theng in aumpiu. Ahilou le Lhagao Theng noiya kon ahi jeh uva chu chonset chu abol nom talou chu. Hiche chonset mi ho chu Pathen kin theng a chu chan anei lou, pan jong anei lou chu. Hiche a chu isei nom u chu tuni a hi. Hiche example ahilou hiche tekahna chu ikisan kha uva dih jep lou mai thei. Job jong chu mi nei jou tah ana hi in, Pathen in patepna a aphalpeh phat chun Satan in achunga thina manna, gamna ahin pun in na. Hiche Pathen in aphal kha jeh a Satan chu ahina hung kilang kha in na. Pathen phal lou le Job chunga chu na atoh thei lou ding. Ahin Satan chu Pathen manchah kiti thei lou chu. Satan chu Pathen in amanchah a Job chunga na tong in ati lou chu. Job chu patepna chunga chu, patepna chang dinga aphalpeh thu hi jeh a na. Hiche ho hi hetthem ngai kasa in. Hiche chun Bible chang khat gave le ni. Amos bung 3 chang 7 a hi. Nahin simdoh thei na. Sim kati a. Amos bung 3 chang 7 na. Chang 7. Hitin asei e. Dihtah mongin Pakai Pathen in alhacha themgao ho henga phongdoh masa louvin imacha thil aguh in abol kha hih hel e. Amen. Tuni khoa iboina diu khat cha umlou. Hiche Bible chang asei in. Pathen in imasang u jong aphondoh sa e. Tuni khoa lhagao gilou, lhagao bu, van mun a thanei ho, lhagao engse ho natoh jong aseidoh sa e. Ahile, tu phat tah dinmun a hi, Shiva ham, Krishna ham, ahilou le Buddha ham, Pathen in amaho chu iti amanchah ding hitam. Tin ga ngaito phot phot tin ta diu ve. Bible in asei chu ipi asei ham tile, alhagao, athemgao na. Pathen themgao ho kom bou aseidoh ahi chu. Peter thot khatna khu ive na le bung 1 chang 20, 21 ve na khu. Pathen in amithengte chu asuhthou a, Pathen thutheng aphondoh sah ahi ti chu. Amen. Midang koma kiphongdoh thei lou hi chu. Hichea chu midang a kona hung doh jouse chu, ahilou le tahsan lou te, lhagao gilou te, ahilou le eiho hou thu toh kisai lou mi, mitheng lou ti tau ti ve na. Amaho a kona chu Pathen phondoh thei lou chu. Hichea tuni khoa Pathen chate a kona kiphongdoh ahi jeh a, Pathen chate louse a kona kiphongdoh ho chu. Nangin, nang le ken ijui uva le chun, igam man teitei diu. Amen. Chule Chronicle a khu iga vet kit na le. Pathen themgao te thusei juiyin na, nasochat na ding ati chu. Thusim, Lengte thusim a khu. Bung 23 vel hin tin, thot khat ham thot ni ham chu kahe chet tapon na. Pathen themgao ho ati chu. Krishna ho, Shiva ho jui le chun, nasochat ding ahi ti lou chu. Hichea chu koi ham Krishna Shiva jui ding. Kei vang Pathen themgao ho joh kajui ding. Ti chu kasei nom. Kipa me. Ahile, tulai hin, hiche Pathen themgao mong mong hi tia tahsan tah tah kijui dum dum jeng u na. Eiho jong hi Bible a kona isei jongle ngainom lou ta. Ngainom talou. Ei sanga chu amahon, natahsan lou le ken sei le nahet them lou ding. Kache in. Amun a katup mong mong, kangai mong mong e thusei chu. Tia mi kijol jong um kit in na. Ahile, Bible chun, Matthew bung 24 lang sim kit a le. Hilang a um e, khulang kho um e ti le, che hi na ti kit in. Ati le chun, hiche hi che teitei a chu, ipi phatchom nam dem di kalai. Bible in na, athem ho kom chu nadel lele diu ti lou ti. Jesu Christa jong chun, chule John teni kah jong chu vet le, John Baptist ti kah chu. Gal a thuthang ajah uva, aga ho chu ahet phat uva chu. Messiah kinga chu nahi, nahi lou ham, ahilou le, hiche masa chu Messiah chungthu chu ahet chilset phat a chu vannoi chonsetna pumang ding pa kelngoi nou atia, aphondoh in chu. Amani chu Pathen thutep banga chonhon phat a, aga hon a kona chu kihedoh tuh hon chu. Pathen thutep toh kituh chan a hung chat lou hon na. Hung chonhon ta chu. Hiche ahi tuni ahi, Pathen thu toh kituh lou Isaiah na sim, Isaiah bung 8 chang 20 a chu. Hiche dan le thupeh, Pathen thu toh kituh lou a, aseidoh uva le amaho chu vah umpoi ati ana. Hichea chu, vannoi a vah umna le muthim umna chu ihet khen theinau chu Bible toh kituh dan ti chu. Amaho thil kidang bol chu, eiho dinga ijou a sei banga chu. Thil kidang chu criteria ahilou le ahetdohna thupi pen hilou. Thil kidang kiti chu anina thumna lang hin na. Bible toh kituh nam ti chu ahin. Chi hin tulai tahsan mi tampin tahsan hen lang, mi tampi lunglut hen lang, ahilou le mi tampi thanoppi hen lang hijongle, Bible thu toh kituh lou le, eiho ikiche uva ikihol na diu pum. Okay. Kipa um val jing e Bible thu nahin patdoh le. Tulai hin Bible thu sanga gao thu hi min ane thei mama jing na. Ane mama jing ti tante. Ajeh chu Pathen in mi akou ho chu aching athem akou poi. Lekha them sang tah tah akou poi. Hinge, langkhat a sei, pom ding dol chun lah thei na khat chang chang um nai e. Ahinla, iti proof nei thei ham, tia iga doh teng le. Seijui te ho khu khu sa lekha them um poi. Na, Judas Iscariot bang chu them mai thei inte. Peter ho, adang dang ho ngaman ning ngan e, ati. Ale, Peter, seijui ho chu Jesu Christa toh ana kivop chu kum 3 le keh, ana kivop pom uvin na. Tulai a sei dinga chu BTS khu kum 3. Kum 3 le keh, kum 4 keh na. Ahin, achuti le chun Jesu Christa chun aseijui te chu theology degree hoitah asempeh chu. Tulai a theology ho sang sang ma chu hoitah umpi kit lai na. Spiritually na, intellectually, jouse chu man, lhagao lam jong le, thina jong lang jong le, mi encounter ding dan jong le, abon a hi. Training hoitah pi. Training hoitah pi, practical training ta ya na. Practical training ta chu. Chuti a le. Training an chai chai jing jong chu. Akon doh jing pon na. Lhagao Theng a kit nalai. Lhagao Theng a nga uva chu, Lhagao Theng hung chang tauve. Lhagao Theng chan ma vang chu, seijui te ho chu, Judea gam, Samaria gam a che pouve na. Che pouve na. Ahinla Lhagao Theng hung chan jou a chu, a theology degree u ta chun, na, Lhagao Theng ta chun, cha chu, kiken thau ba, cha chu, Pathen thu gamla le a mei kah kah jing na. Achuti le tulai chu, Pathen thu sei dingin theology angai poi. Ale, chihna themna angai poi. Ti jeng a, Lhagao Theng a chu, tahsan jeng a mo kon jing thei ahi dem. Ti jong hi na, tulai mi tamtah hin. Gao thu toh hin mi atha na, tin achi jing. Keima pum dan, ka ngaidan chu hile. Lhagao Theng seh seh a i che tha, Pathen thu i don lou a i che kha le chun chu Lhagao dihlou kha di ham ti ka kisah na kha na. Ahi chu a Pathen thu hetna toh chun kon tha ngai in na. Lhagao Theng mai mai ti a le chun Bible toh kikal kha thei in. Hia chu, ahi chu Bible a chu Jesu Christa, Satan in Jesu Christa ni 40 le jan 40 ahin hem a jong chu. Satan jong chu Bible helou helou chu. Semtil a pat a van chanchin he chu ama hi. Bible kihilna thudol ahilou le, Bible in eiseipeh thudol ho he masa lou a na. Lhagao ti thu a, Lhagao i ti jing uva. Muntin chop le a, thu le la thethang jong chu, Pathen thu toh akitoh louna tampi seidoh kha um ding dan ahi na. Hia chu Lucifer jong chu van chanchin he. Leiset semtil a pat a ama chu Pathen thu hesa ahi na. Hia chu ama chu tuchan a hin natong khat ahi. Hia chu Pathen thu chu Lucifer chun ipi Pathen thu asei ding ham. Pathen thu ipi het ham iti mai thei ve. Hia le Lucifer chun Jesu Christa lhep ma chu Bible a kona quote abol mama chu la. Iti ti asei le, Jesu Christa jong ama sei tabang bang a hitin akisun e ati kit ho chu. Ale Jesu Christa jong chu Bible a pansa. Athong pansa. Ani niang kon doh dan chu pan, Bible a kona pansa chu. Jongle Bible jong mi lu chang chalpang khet na man thei tho. Mang jong a um jin na. Ahinla Jesu Christa chun asuh dihna dinga chu adonbut. Hia chu Christian tamtah ahin Bible sim lou a gao thu mai mo tahsan jing kha le vang chun, chu hi Mizo ho chu sei le, bum a ti ham. I lhuh kha diu na, hem i kipal lhuh kha diu ham ti, kisat um ta hi. Timothy lang ho vet na le, Timothy thot 1 bung 4, chang 3 vet na le. Chang 1 i vet na le. Lhagao Theng in kichen tah in asei e, ni nunung lam le mi kimkhat tahsan a kona pollha. Kei ka ngaidan a tahsan a kona pollha ti jong hi Bible tahsan a kona hi. Pam lang pia ga potdoh tina hi chu na. Lhagao mi suhlamvaina, duha le Thilha ho thuhil a hung lunglut ding ahiuve, ati le. Tulai hi eima sei sanga chu Bible in asei pa hi nampi toh kha hi diham kati kageldoh jin hi chu kangaito jin ahile. Thilha ho thuhil a ti jong hi aho kha atam ti jong hi. Paul in Timothy ho phat lai a ana sei ho jong hi. Tu khang a hi ana muchet sa tam kati na. Ahi vale. Kipa umin asei chu. Pathen thu a kona kibulphu det tah ahilou le. Hijo na sei bang chu Lucifer in jong Bible apansan tho ahi na. Bible pansan lou a chu koima kilhem na thei lou ahi. Hi chu la. Chua chu Bible pansan cheh cheh jong leu hen. Alhung kei hilou a na, akah la a thu jou khat kijen a. Hiche chu Satan natohna ahi na. Satan natohna i kilamkaisah uva, nampi kong i tol ham, ahilou le, houbung kong i tol u ham, insung kong i tol uva le chun, itin vang le mangthah ding ahiuvin na, tijat um tah ahi. Kipa um val jing e. Kahin doh nom be khat kit chu ipi ham tile. Saul lengpa chu Pathen in thao ana nu. Israel te leng masapen na. Mi pengthah ahi ti tau te na. Pathen in thao ana nu. Itile ama hi achaina lang hinkho chu vet na le, Pathen in aden a atha a, in atha mama asei kit. Ahile chanchin hi ipi jeh a ama hi hitobang a thina ana to thei ham, ti hi chomcha khat athusim hi, athi dan chungchang hi, asei thei dem? Kipa um e, hiche hi mi jousen ahet ding katahsan in, kei seina phat in pi, kakipah lheh jing. Saul hi lungset um tah mihem khat ahin, aleng chan jeh a hi, mi vangpha iti diu ahipoi. Lhagao manpha jeh a mi vangse jong ahi. Ama hi Lhagao Theng jong ana chang in. Chule lengthaonu, Samuel in lengthaona nu in Pathen a kona thupeh dungjuiyin. Ahin achai chaina chu Lhagao Theng in aumpi talou jeh a ama in lhagao gilou, lhagao bu, Satan lhagao chu agabel tan na. Ahung kipatna chu ivet na le, hiche Lhagao Theng achan toh lhagao bu achan kikah chu, akikah lah chu ivet na le, ama hi thunun louna hinkho ama le. Pathen in asei ho, asah ho chu jangkei a jui lou a, lengpa Amalekite mi lengte ho atha lou a, agan u tampi hoi selsel ho chu avet lal a na. Ana kile poi. Hiche ivet na le leiset a hi Pathen thu bouhinna ahi kiti chu, Pathen thu jui louna chu, itin kisei them jongle, Pathen thu toh kitoh louna chu thina in thut thei tho hi. Nei le gou hi Pathen thu a kona ilam toh kitoh lou ilam kha u am na. Gam le lei jong Pathen thu toh kitoh lou a ilam kha u am. Ahilou le loupina le lengchanna hung kichan, chan gei a Pathen thu toh kitoh lou a inei thei uva, inei doh uva ahile chun, eiho dinga chu kilang lou mai thei pet pet na, ahivanga ol tah a thina lampi tho tho. Hiche hin ama hinkho banga hi Christian te tulai hi ivet na hile, ama kiunon themgao Balaam jong chu na. Sum le pai ngailutna vang hi apet pet na Pathen chu anungsun dih lou hin. Ol tah a hung kipan ahi. Ol tah a hung kipan a, hitia chu achai chaina chu Pathen thu toh kikalna, lhangphong tah a natohna ahin nei ji. Hijeh hin tuni hin Saul hinkho nan sei chu kakipah lheh jing. Saul hinkho tabang banga mitheng ana hi a, ahivang mitheng hinkho man thei talou phat a Lhagao Theng adalhah nunga, lhagao gilou toh sundan kipol tampi um tauvin na. Hiche hi ichih thei hih uva le eiho jong tuni khoa ama tabang ito diu dinmun ahi. Pa mi chulai tah chun Lhagao ama chun akitah talou phat na chu Lhagao Theng adalhah tai. Henge. Chulai a Amalekite te na. Bongchal thao tah tah hon, Pathen ti bang bang bol lou phat na chu Pathen Lhagao Theng adalhah tai. Hichu. Ale Pathen Lhagao Theng adalhah jou a chu ipi ana bol tam? Leng ahung chen til lai a chu mi pengthah ahin, ama chu agam, lenggam sunga doikung, milim doi ho ho la pan, themgao ho na them, maibi maibao ti tau te. Aban tha chim in hi so. Ale Lhagao Theng toh kibop lou phat na chu ipi hung ti a? Amaho aga bel kit ta chu na. Amaho aga bel kit ta chu na. Amaho a best friend ti ding ham na. Aloi pha pen a hung um ta chu. Loi pha pen a um ta. Ajeh chu nitin a gal anei ding phat le Pathen toh apalai a pang ding Samuel, apupa Samuel athi ta. Athi phat na chu koi abel ding ta? Pathen Lhagao Theng adalha ta. Dalha ta. Ahi jing vang a chun ama chun Pathen abel theina chang um nalai. Pathen chun ngaidam lal ima nei lou na. Ahinla ama chun Pathen dong talou a koi le koi koma chem. Agal nei ding ho chungchang phem, makhoa thilto ding ho chungchang. Doikung nu gadoh tha chu. Endor khoa doikung nu gadoh a. Kapu Samuel lha nei koudoh pen ati chu na. Doikung nu chu Satan manchah a, Satan thalheng ahi chu na, Satan gadoh tina ta chu. Pathen dong talou a Satan gadoh. Satan agadoh na. Ahile, ta chu, Ka pu Samuel lha nei koudoh peh in tia chu, doikung jong kicha chu. Ipi ham tile Pathen mipa ita kei hin bel thei ham na. Kicha chu. Ahivanga, tia thilpeh jat chom chom tah ahin doi phat na chu ama jong hung accept ahin bol tai, kita chom langa sei ding chun. Ale Samuel lha chu ahin koudoh ta chu. Samuel lha ahin koudoh le, ipi ham, Samuel lha chun thu ahin sei ta chu. Ale thu ahin sei chu, na thi ding ahi, gal na nei ding, na thi ding ahi ti chu. Asei bang chun a chu kit hi chu, Satan pa thusei chu. Na. Ale, hitin ga la ti. Pathen in amanchah hilou, doikung khat chu, maibi khat chu, maibi khat chun. Hiche Samuel lha tahtah ahi a ding le chun, Pathen themgao pa chu ahile chun. Hiche doikung nu chun, adei dei a chu, Pathen themgao chu akoudoh jeng thei ding a na gel a iti. Kipa ume nasei chu, chule, chu masanga chu, ajing nikho a thilsoh ding ho aseipeh a chu hung dih ahi chu na. Hung dih chu. Adih vang a chu, Bible a hi ipi ti sem te, Deuteronomy bung 13 a hi. Bung 13. Kahin sim ding ham, chang 1 a hin na. Nangho lah a hi themgao khat tou hung umdoh tahen lang, ahilouleh mangsanna kicheh thim khat in mang hin nei hen. Hitobang mi chun nangma melchihna ham kidang tah thil datmo um ho, um khat vetsah jing ta jongle. Chujongle aman nangma jah a naseisa thil ho, thil chu hung jong hung guilhung tah jing hen. Ama hin hitin sei hen, eihon Pathen lim kisem thu ho nungjui taute, hiche ho khu gajan le tau hite. Tin sei jing hen lang, nangman la hitobang hi nahet khah lou thil hile, nangman hitobang themgao ahilouleh mangsan thempa nung hi najui a, athusei jouse hi nangai lou ding ahi. Ijeh inem itile Pakai na Pathen in nangho napatep uva, nangho hin Pakai na Pathen u hi nalungthim pumpi a, nahinkho pumpi a, nangailut mong mong hinam ti ahetdoh nom ahi bouve. Athupi val jing e na. Hiche mangsan pa, doikung pa, thusei lasa chu hung dih hen lang guilhung jongle na. Ama nung na, athu nasei, najui lou diu ahi, ati chu. Ati chu ama in Pathen thu toh kitoh a sei ahipoi, Pathen chu nangailut u mong mong hinam ti patepna ahi. Thupi som a khu ivan a Pathen bou nahou diu ahi. Chulai a doikung nu koma Samuel Lhagao Theng, Lhagao chun ahin seidoh chu ajing a guilhung ahi chu. Ahivang hiche doikung nu a kon a hung kipandoh, Satan a kon a hung kipandoh, Samuel lim thusei chu. Ivan a Jesu Christa Pa Pathen loupina le vahchoina ahilouleh ama houna kiti mong mong kimin phah lou chu. Hiche doikung nu kom chu eipuilut kigot u chu. Hiche Satan koma bohkhup dinga eikou kou chu hiche chu thusim na. Hia chu Satan houna ding thu hija Pathen dei lampang hilou chu. Hia chu Pathen thu a kon a napui mang kigot u ahi ti chu. Hia chu athusei lasa hi dih hen lang hijongle Pathen thu toh kitoh lou le chun Pathen houna hilou a Satan houna lampang a eipuilut u ahi ti chu ahi na. Kipa ma behseh jing. Ahile Bible a hi van ahile. Hiche ho tabang hi, Samuel Lhagao jong chu Satan in akoudoh ahin. Ahin Samuel chu, Samuel Lhagao kiti vang a chu Samuel tahtah hilou. Samuel tahtah. Jesu Christa bou mithi chu thodoh thei. Doikung nu in thahatna hi hoiya kilah ding ham na, ti jong hi hetthem ngai. Chijeh chun nahin dohna anina chu, Pathen themgao ho hin chi, ahilouleh, Pathen themgao hilou a, maiba maibi hon jong akoudoh thei ham nati chu na. Maiba maibi hon jong akoudoh thei. Ahivang chu atahtah hilou. Atahtah pa hilou. Them hin akilopi pa hin. Akilopi pa. Hiche chu amaho thahatna hilou a, amahon jong thahatna nei dih lou. Amahon jong atahsan pau, Satan a kon a thahatna kilou. Amen. Satan chun bolmo neilou. Kum 6000 val, kum 6000 ti taute val lou, kum 6000 tabang hin, mihem chondan, khanchan, ahilou, mihem setdan hi lungthim put jouse ahet ahi. Ahet, okay. Satan in kei jong kachonsetna jouse, kachonsetna lui jouse ahet. Chia hi ei lhep lhep. Hitabang a chu miho ichonsetna uva hi, aman remind in bol jiu va. Hitabang nachonset bol kit u te ei lhep lhep jing. Ajeh chu mihem khanchan, khanchan hi ahet chil soh kei. Hiche va hung kikoudoh chu, alha tabang, alim tabang, tampi hung kikoudoh ho chu, Satan in alim le mel athoh ahi bou in na. Pathen a kon ahipoi. Hiche chu, hiche ho jouse hin Pathen thusei ho toh kikalna lampi ngen a eipui u hin. Hiche chu Pathen nangailut mong mong hinam ti patepna ahi bou in ahi. Amen. Ti chu seina. Amen. Thil kidang bol. Ana damlou, jan dam ding ho. Thilha vop ho nodoh thei ding hi power kiti hi, atheng le atheng lou ti chu Lhagao Theng natoh le Lhagao boh natoh ana, dan jong kikhen thei. Pathen thilbol theina mong mong hi ahile chun hospital a chat mo, nakong chat mo, ha, le brain hemorrhage dem, lou kichim lou ho, dan dam thei thil tamtah um na. Ahile amaho che lou a, amaho mi nga tho hi. Na, um dan chu. Jesu Christa vang chun gamla lei sot e na. Hitabang chu Christ methodology. Jesu Christa nungjui thei ding iti le chun Jesu Christa bol bang bang bol angai na. Ahile Saul athi dan chu Bible in hitin a record abol in na. Chronicle thot khatna bung 10 chang 13 le 14 ahi. Hitabang tah hin Saul chu akitah lou jeh in athi tai. Saul chu Pakai henga kitah lou tah in ana um in. Pakai thupeh anit poi. Gaochang mi pou adong len iti chon ding ham ti akihilsah len ahi. Pakai heng joh a che a kihilsah din agopon ahi. Hijeh a chu Pakai in ama chu athadoh a lenggam chu Jesse chapa David joh apeh ahitai. Amen. Pathen vang hin gaochang kiti ho hi akho mama jing na. Imu thei. Maibi maiba ho chu som i koi tau. Maibi maiba ho athem a hung potdoh kiti chu ipi ham tile, tulai Christian sung, amin chu Christian a um, ahivang a ana toh ho chu maibi maiba ho toh kikhel lou. Maibi maiba hi thotho hi. Hi thotho. Ama bou Christian sunga na, min hoi tah tah. Min hoi tah tah. Achan thu in Christian title achan thu hin. Asunga ahilou le atoh atham jouse ijakai maiba maibi toh kibang thotho ahi. Kipa um val behseh. Ajou a, Deuteronomy bung 13 chang 5 chu khatvei kaga simdoh nom. Ahin hitabang themgao ahilou le mangsan them mi vang hi thadoh jeng ding ahi bouve ati lai. Ijeh inem itile hitabang mi hin Pakai na Pathen dou mama a nabolna ding jeng nahil uvin ahi. Hiche Pathen hin Egypt gam a kona nangho nahin puidoh uva, kihenna in a kona nahin lhatdoh sau ahi. Hitia hi bol a Pakai na Pathen in nachenna dinga nathupehsa lampia kona nangma kiheimangsah ding nagot ji ahi. Hijeh a nangman nalah a kona thilse hi nasuhtheng ding angai je. Amen. Nalah a kona tile chun, nangho jat, ipi ham, nam sunga hi, hiche ho hi nasuhtheng ngai e, tina ahin. Hia chu inam sunga thil tamtah hung soh ho hi vangsetna khat jong ahin, chong hi, ilah uva hitabang lhagao phalou natoh hi, huilun pa hi, filter bol phat hi jong hi, tunin nunga dinga Bible in asei hi, tua Deuteronomy a kisei hi. Silai hi, oloi pepe a thu ahi tan, hiche hi, Satan in akhang khang a na an toh, akhel ding apon na. A system jouse kibang vang a, ipi ham jat chom chom neokhat khat chu alim chom a ahin bol ji hi. Ti jong hi seidoh nom in. Chule Bible sim ding tile, thil sim ding phabep aum nai na, Matthew bung 7 jong chu, kicheh tah in, bung 7 chang 21 a pat a chun. Ajou a isei, abul langa isei chun. Hia Christian ihiuvin, Pathen tahsan te chu, Pathen in galjona eipeh diu ahi. Doi eiho, milim ho toh kilou ahipouve. Milim ho ho ahipouve, eiho chu Pathen in mite eipanpi diu ahi ti chu. Hia chu Bible in, Pakai, Pakai iti chan chu vangam lut ding ahipoi, ati kit na. Pathen in atup pa jong kisei tan, atuppi pen chu galjona le, le galte ho kisatna eipanpi ding pa chu Pathen in atohna hinante jongle, chu ama aim and object, ama mission pa chu ahipon. Pathen, ama mission chu evangelize bol a, Pathen mi jouse hi huhhingna kot honpeh a mi jouse hi vangam lut ding pa hi ama tup ahi. Hia chu ama mission toh chun eiho tohgon mission pa hi chat chom le jeng tan na. Themgao ho hita ta, nampi, nam lamkai hita ta le, houbung lamkai hita ta. Jat chom mama jeng in. Pakai, Pakai ti chan chu vangam lut ding ahipoi, koi hile vana um ka Pa lunglam bol pa bou chu lut ding ahi. Gal sat u teng pi, koi dou jong le hon. Pathen ti bang bang na bol lou a le. Na, tumasang chun mun khat a, gam dang sei da te. Galkap ho jat nampi lamkai ho chu. Sikhal jong ka nei tapouve. Chep ding nom ding ka nei tapouve. Na, Ahile Christian Pathen in eipanpi diu ahi kiti a. Hiche ho chu toh chun gal isat sat uva le chun ipi gal jona chu inei thei diu nam ti jong kalung a um. Ajeh chu, kasei nom chu ipi ham tile, agal a chun Meitei te chun eithat hijongle nanga hi, asa a einei thei, eithat thei um thotho le. Lai chu thi thotho ding ahi na. Abon, ka point chu lai hi pa hung hi ding ahi. Chuni le chun mi tamtah in kajah a, Pakai, Pakai, keihon nangma mina thu kasei lou ham? Chule nangma mina thilha kanodoh lou ham? Na, tulai a mi tamtah hin thilha nodoh le, ipi ham kiseh chong chong ho jong taopi a, then thagah thom dam jing na ti ho aum tan. Hiche chu kabol hilou ham na mina ati. Chule nangma mina bolmo kidang kabol lou ham? Tia asei ding u ahi. Hiti chule keiman amaho chu phong tah a kaseipeh a. Keiman nangho imatih chan in kahe khapouve. Vo chonset bol te ho, kahenga pat in potdoh in, kahenga konin chemang un, tia kati ding ahi. Chonset bol te ho tile chun ipi ham? John thot khatna bung 3 chang 4 lang chun ahile, dan bolset hi chonset ahi na. Pathen dan botse, Pathen thupeh som jop louva, thil kidang bol a hita chu Pathen a kona hung kondoh hita, thusei ho chu Pathen asan thei mong mong lou ding. Chule akhum khana dingin thil khat kasei be nom khat aum in na. Pathen in themgao te chu anam sung bouseh, anam sung uva dinga thilpha bouseh phongdoh dinga Pathen atun ngailou. Asei dingin Jeremiah jong chu anam mite, Israel te Jerusalem a chu Pathen nabel louva, Pathen a milim doi ho napailhah louva, tabang thil Pathen a dinga thil thenglou ho hi nabol jom jom uva le, Babylon te hung diu, gal, soh le kol a nakikai mong diu ahi. Tia thu Pathen sei pong pong pa chu aga lhut chun a, aga phondoh chun anam mite, nang themgao lhem ahi ti chu. Tulai a nam sunga themgao natong tong a, Pathen thu sei a mi tamtah kengbul a um ho jong chun, hiche themgao tabang a igel tau ham chun, nam sung hi, hiche Pathen in hiche gaosapna hitabang chun lhut de tile, Jerusalem a lengte ho. Amahon angainom lou a kisei phat in na. Amaho hin Jeremiah, Isaiah ti ho loi chu ana thao ahin. Ana thao. Ana seva, kuku ana khum u ahin. Ana khum u ahin. Hitabang ma chun Timothy a hung khui ban a le, thot khatna hitam na bung 4 a ko. Angainom lou a bilu hung tha ding atin Pathen thu chu. Chi ka sim mong mong kati o. Tulai Timothy thot nina bung 3. Bung 3 ha. Hiche hin o. Bung 4 jo, bung 4 chang 3 hi. Ajeh chu hitabang phat hi hung lhung ding ahi. Mihon thuhil pha kicheh chu angai thei lou ding. Akol u thah tuntun a, ama ama lungngaichat dungjuiya mihil a kikhop khom ding ahi ti chu. Mi na a thol thei thei bou sei phat. Akiti vang a, mi nipi gel di ham ti ho na. Chu gel lai si va chu Pathen manchah jong hi thei lou ding. Hi thei lou ding. Pathen thudih chu mi akol a lut thei ding, lut thei lou ding ti jong hi pon na. Pathen chu hinna thu sei un ti. Cha chu angainom lou ho chun, themgao ho chu Jeremiah, Isaiah ho chun athao e. Tuni kho a hung i chung hi dih lou e. Pathen thudih phung a ho a chu, abilu, adon um hi va, bilu thah tuntun ho chun, ahin dou va na. Noi themgao lhem nahi ti chu. Micaiah jong chu chutabang ma chu, akham in, angainom lou jin songkul a ana khum in na. Hiti hin i vet na le Pathen themgao ho, thudih kiti ho hi. Thudih sei ho hi, miten ana mu nom poi. Ana mu nom poi. Chule athusei u jong koima ngainom hilou. Mi bil a ana thol ji lou e. Tulai pao sei ding popular lou na. Popular lou. Mite hon, oh, apha e dih chu, ati jing lou. Chi chu ipi ti dan a, mi toh kitutu na ding sei tang u. Na, ti jing hi. Chi hin thu hi ngai hahsa ta in, thudih vang hi ngai hahsa in, ahin tin na lampi sei nom. Kipa um e, hichan kihoulim chun thil tamtah sei doh ahin. Angai hon jong phatchomna nei ding katahsan in, hiche hi khat le ni kitomona ding le, hitia nam sunga ipi ham thu phalou seina a kisei hilouvin, ngailutna a kisei ahin. Ngailutna joh a na. Ngailutna joh a isan ding kanom in, hiche hi Lhagao Theng kithum puma, tuni nung phat hi toh kilhon a, Pathen in inam sung u adam ding adei mama ahi. Kona huhhing chan ding adei mama. Hijeh a chu, chutobang hi, ihet them lou le khat khat ho hi, keini hi kahe lhingset ni ta kahin sei u ahi poi. Kahet lou thil tamtah. Ban kam ilhun phat jong le, thil tamtah idoh ding tamtah um nalai. Hiche jong hi hin kisei khom in, mun tina hiche kihoulimna ana ngai jouse, Pathen in ana be jouse, hinlang ana ngai jouse, Pathen in chan cheh ana phatthei naboh u hen tin, Pathen in damna le kisena nape u hen tin, kum thah chibai jong kahin bih u ahi. Kipa um e, hi o, phat man tamtah. Pathen loupi hen. Amen, kipa um e. Ale.